Hat te bi. Nai, sungden tu, olen tu, jaram ni ina ba. View banana. Ina ba, bai. Rasta bona ba. Biya lagise na. Wow, sundur. Welcome back. Welcome back to my channel. Hope kuri ase apna khan sob manu bhal hi thakibo koina. Aji ekta moikhan la Konyak heritage te ahi kena ase. To ekdam sundur jaga ekta ase. To yate punchi kena ase. To sabi apna khan. Very beautiful place. Aru aji ekdam gorom din te ahina ase. Bosna bosna. Lebi jaga olop dikhai dibo koina. To morom para etu video ke skip nakurina sabi. To last tak sai thakibi. Aro share kuri dibi, like kuri dibi. Bishi bhag apna khan dikhi thakibo. Aro etu ekta Konyak te famous jaga ekta thakishe. See, मौसम बहुत अच्छा है। तो आज का व्लॉग इधर मैं लेके आ रहा हूँ, तो देखते रहो आप लोग। Moi ekla aha nohoi, with my friends I am. So see you later, guys. Moikhan eni yate YouTube te apna khan ke dikhabo nimite ekdam sacrifice kurina ekdam ahi kena ase. To moi bi etu jaga toh moi nimite toh notun ase, apna khan nimite toh purana bi hoi thakibo pare. Moi toh aji dikhi ase, oh, duibar ase. Aji para duibar dikhi ase moi toh, hoile bi poila first time te dikha toh etu time te toh, ki kobo, Aoleng festival time te thakise etu toh. Etu time te toh bishi crowd thakise. To berabole jaga bhal para sabole para nai. To aji toh para tak moikhan time loi kena, to moikhan time loi kena apna khan toh thik para tak dikhai dibo de. To morom sai thakibi. Jaga toh ekdam masti jaga ase. Sabi. See. Shadi khan toh yate buhi jaise. Uthi na ase. Wow. Woo! Wah, wah. Meghalaya la nisina ase toh. Kunba toh yate ahina ase. Ki kuri ase? Aise na, yate ase. Etu moikhan la team ase. Say hi, everyone. Say. One panch jon aise. Kuna sorom nokuribi. Moikhan bi yate thakibole ase etu toh. Eku nohoi. Eku na sorom nathake. Jaga toh masti ase de. Langa. Suna. Aru ekta vlogger ekta ase. Hey! Sabi toh. Moi unready ase dei. And lastly, woo! Hawa ekdam bhal ase. Wow. Sabi. Thik ase, bara tak bhal para sai thakibi. Morom para apni new subscriber ase koile comment section te di dibi. Last tak skip nokurina sabi de etu video aru bishi bhal hobole ase. Aru visit kuribo moikhan ekta ekta jam. Wow. Sabi jaga toh wow ekdam bhal ase. Morom pra. Hey, phone da nung cha ma ya le. Ni ya. Yo go ni khau ni bu de. Nang go. Etia ekta jaga te shift kuri ase. Upor te thakise hoile bi ekdam tate bhal na shift kuri ase ekta jaga te. Toh yate. Ode ta ham ko mele. Gorom ase, oi, dikhi ase na nai moi ke? इधर रहेगा। Etu kula ase. Etu Mon la ase ni? ये उसका, ये Mon का है। Mon का है। Chalo, yate bohibo de. Au, yak, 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 chalo, kheba na. Etu Mon laga ase. Aro, let me show you another one. Etu kun laga ase koile, sabole moi toh najane. Tihok. Oh, Tihok Ban. Dikhi ase na? Etu Tihok mala etu sabo. After Aoleng. Yate ahi ase de. After Aoleng. Sabi, etu Tihok laga ase. Tihok laga ena ase. Iman biya toh nohoi. Not bad. Aro next, next, next sabo. Next tu etu ase. Next sabo. Oh, etu Phomching laga ase. Phomching. Also, this not bad. Phomching laga ase. See. Phomching laga ase de. Aro another one. Aro etu ki laga ase sabo. Etu Tapi. Tabi ban ase koise toh. Tabi laga sabo. Etu dikhi ase na? Etu ase. Yate toh store nai. Sirf symbol hoina ase yate toh. Sabi. Ena ase. Etu tu Wakching laga ase. Etu Wakching laga ase hoise. Wah. Biya bi nai toh. Bhal ase. Wakching laga ase. Ghor nisna ase. Ghor nimite banabo bi pare de etu. Biya bi nai. Bhal hi ase. Ekta wala sai jabo. Hello, yate ase na? Etu mention bi kura nai toh, etu kun la morung ase hobo na? Mention nai. Hoi. Eku bi mention kura nai yate toh. Sabi. Ekdum sundor banai na ase etu. Naam khan toh diya nai, etu kot laga kun bosti la ase najane etu toh. Bhal ase. Sabi. Ekdum bhal ase sabi. Hui! Hui! Duk paisho. Aro ekta yate ase. Etu toh bon kurina ase de. Kon la ase? Etu bi eku mention nai. Sabi, hoile bahar para moi short te dikhai ase. Duk paishe. Aro etu toh, I know, Dabu laga ase. Dabu, Dabu. Yate bi already lock. Lock. See. Mara. Saman thaka para bon kurishe na ki hua para ase najane. Moi hisab te bon nokurile bi bhal. Kile hoile manu thaka nahole biya hoi jabole ase na. Toh para tak kun ahina thakibole mon jai, thakibole dibo lage. Kile hoile etu banai dishe. Kile hoile banai dishe toh na. To apna khan hodai din ena ahi kena buhibole nohoi na. To hodai din to eneka like etu surrounding sapha kuri na thakibole bi nohoi. Aro etu to ketiaba apna khan ahishe koile, parishe koile ketiaba hi ena ahibo to. To parishe koile bon nokuri na rakhile bhal. Hoile bi bon nokuri na free rakhishe koile bi moikhan biya kuri dibo to. Takhan bi etu khan ena hobo koina bon kuri dia la ase naki na. Bon nokura to bon nokura hi bhal, bhal to. Hoile bi moikhan para hi biya kuri dibo naki na. Etu washroom khan bi banai na ase takhan to. Sabi. Bhal ase hoile bi, like, moikhan public khan para ahi na understand, sabi, pura biya kuri dibo. Etu hua nai. Etu biya kuri dibo. Pani bi available nai. Toh sob available ase hoile bi pani nai. Manu nathaka tak toh biya hoi jabo. Aru etu kunba biya, kina biya hobo koile manu para biya kuri dibo. Etu ase. Moikhan para hi care kuribo lage. Next we have, khula ase. Let's see. Mocha. Okay, Mocha Marang. Etu Mocha la ase. Mokhan nohoi, Mocha la ase. Etu bi bon kuri na ase. Etu bi, wah. Simple kuri na etu bi bhal ase toh, biya bi nohoi toh. Yes, good. And another one. The last ase. So another one is, sabo de, sabo de. Okay. No mention. Oh, already mentioned there. Aboi. Aboi laga ase etu. Sabi. Bhal ase. Yes. Bhal ase etu bi. Nice, nice. Toh, moi para dikha morung toh imane ase. Iman morung dikhi ase. One, nine or something ena thakise de. Ekdum bhal thakise. Aro ekdum sundur jaga. Etu helicopter. This is the main boat. See. Nice, nice, nice place. Wow. Woo! Woo, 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 woo. Very nice, so beautiful. And here's my friend. Let's see. Let's see. Ekdum, wow, etu mamuri nohoi toh. Mamuri nohoi toh etu jaga toh. Mamuri nohoi toh. Wow. Ekdum dangor ase. Sabi. Ekdum dangor jaga ase etu. Dukh paise de. Sabi. Wah, yate para saise koile na niche te. Sabi. बहुत सुंदर है यार, बहुत खूबसूरत जगह है यार। Etu tu ki ase? Ki laga ase etu? Sabi na? Kina ase sabi na? मुझ में सफर तू करती रहे। करती रहे। Jaka saile toh khatam hi nohoi o. Okay, now we are going back. Oh. Hola. Khorai ase, etia khorai ase, khorai ase. Mari ase, mari ase. Chalo. Adi ya selong da ko yang. Hai tao. Oh my God. Hai, hai, phai da ko. Ani ngam nga nang ban. Okay. Dukh paise. Aro yeah, this is the bridge. Woo! Taigo yak, taigo yak, taigo. Woo! Hadibi. Hadibi. Bujise. Wow, so beautiful. See. Kido? Go, go, go. Teba, you also join. Tai bi etu ke dise. Tai jemi photo khichi ase. Nichu bai, nichu, nichu bai, emar nukuri de. Age dao ya ajam na. Eh, chane karai bo ama ye phone. Phone gale mon. मजा लग रहा है, अरे यार, मजा लग रहा है। मजा है, मजा, मजा, मजा आ गया। Chalo, chalo, chalo. Hey, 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 Shaure. Hi. Woo! Satisfy nang ya? Hey, gue bang ongkar satisfy nang ya. Ai. Mana hame ko nango. Ishi, ishi. Sure. Bas. Himalaya mountain te climb kuri ase. Pani bi napai yate toh. Aro kha loa bi napai. Hey, ekdam buji na ase sabi. Hawa ekdam bhal ase. Wow, hawa, wow. Ekdam bhal kua. Khabole ase de, guys. ये peacock है और ये क्या मजा बंदा। बहुत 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 शुक्रिया। Aro tai jon bi. Guys. Aya. Wow. Olop kiba change kuribo toh. Hoi jabo, jo. Yate bi lobo, uphale bi lobo, piche te bi, jo. Aya, moi bi olai ase, speed link khanga. Speed link khana. Chalo, chalo. Cheers, cheers. Ya, morom kura toh moi ke. Hoi toh. Ine re. Cheers. Woo. Cleaning kura part bi dekhai dibi na. Moikhan toh ena letera rakhi dia nai. Eco friendly. Jama unya lui jawole ase de. Etu kaba la thaki na. School la kaba la sob. Koi lui jabo. Ena tasbe mera jakar cholai dibo. Okay, guys. Hello, viewers. Ene kotha koi kena aste aste khatam hoi jai, pahori. Hala nokoi moi. Hoi. Ekjon manu para thik same nisina kuribo lage. Sob manu lobo lage. Apni duijon khabi de. Ni, ni, nang, nang, jao. Ke, are, he. Moi to nakhai. Change, change kuribo, change kuribo. Tai thoi. Hoise. Hoise. Moi la toh olop bishi hoise naki? Hosa koa ase, toh tinjon la toh olop. No bishi. No, no, no. No bishi. Guys, apni khan bi sabi toh, etu moi la ase. Thik ase, etu de, video, etu chawal la ase, aro sati tai jon la ase, aro. Nai, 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 competition kuribo de. To, kuntu dangor ase? Kun first khatam hoi de? No, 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 etu la olop bhal lage. Etu duijon manu la ase de. Moi la ase, etu tu nohoi. Etu nohoi, moi la ase. Etu tu alak la ase, baby. Etu mane olop loi dibi, moi la, etu nohoi, sida sidi koa ase de. Hoi, hoi, hoi. Kiman ahibo, iman jabo. Sharing is not etu ke koa ase. Hoi, hoi. Apni khushi pai koa. Etu mama bi koa. Mama, mama, mama. Mama. To moikhan kun first khotom hoi sai rakhi de. Gari khak khotom hua nai. Kun late hoi etu pao de. Etu pao de aro. Kun last te khotom hoi etu pao. Etu. Cho, one, two, three, kha. Khabe. Chami. Oh, sorry. Eh, naphelaibi, khabi, giri jai, hate na churi. Ate la bhag kura la, moi iman khai na start kuri ase de. Aru na. Bed ama an bhui na perau le ran. Ki ki hasa? Ha, oro. Ki jane? Moi last te khotom hoile bi biya napare de, kile moi ke extra khali ase. Na. Etu biscuit to khabo lage de, kun last khotom hoi. Etu tui khotom hoile tui khabo lage. Na, hoile bi moi olop bishi ase, moi olop bishi. Nai, man to sari na, man to. Moi ke thala la de. Camera ke dikhi na kore na thala thala do. Last te camera check kori, ami sai thai na etu. Hoi. Moi jun laga aro eku nai, etu eta hoise. Etu nai. Etu tade la rakhe, etu tu ana la. Agete mama loi arame etu de, tate rakhe. Hoise, hoise. Sakuli mati. Sa sakuli mati ja. Tak thekai na. Ah, moja hoise. Aya. Oh, etu bosti ki ase na? Ai, tui da khabi, chup chap kona. Bosti ki na. Na, alop niti de na, molu ki, monta. Monta. Sob manu khabi de. Sob khabi. Champion. Acha, moi champion. Kham dile. Khatam hoise ni? Etu, ki ase? Baki 2 la movie toh. Baki 2 la movie toh sabi. Etu. Ajam. Uda de camera te khel de. Baki 2 la movie de sai. Bole. Najane. Bole to. Army karne hoi jala. Bishi million ko to kita ka manu jare ko ase ni army nang lai mi. Aru na, tero tanhai nisna ase, tanhai. Tanhai. Stop it. Ah, gute laise, tanhai ko na moi thiki de de. Ni kya lo bhai, moi man lage loise. Ah, kama e, tanhai. Ini itu pai. Ina, ina, ina khiri jaga lam de na pa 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 khai lobi de. Ina khiri de kun ina no kobi de. Ina no kobi. Kham sa, aya, tisi, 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 tisi. Mo thala na tinge. thala nai ro, sabi. Mane, tumi kotha kowa time te tumi kotha mo mane, kura nai ase to. Etu manu ki hobo? Moi ba churai hobo de. Yo, ayam la ni na. Moi iman khai ase aru moi ke thala ro. Ye, aya, ye na, aya. Ton nu kotha mane ase ro, moi nuhuni na, iman khai ase aru tiya. Bole, moi thala nai. Hosa koa ase, yate dukan bi dikhi thako hoi. Yate sa ni ni hese to. Yo ni khai ni. Ngai jong dawa. Naga lu khaje ko. Naga bole jama koribo. Hoi. Pet full hoy goi, to juice dikhi to khao na. Bhui gai na kha, khai jom. Hoi. Moi bi ene video banabole korai. Te mange. Ma mal hatak ok. Last te eman chari se koi na. Ai, am ya, china na. Khoi to maika dibi. Maika to chet tok. Maika chet tok le. Eh, itu eh, itu eh, itu apa? Oi, pani di na mo ga. Oh, pani bi khabi na. Itu le na maika dam. Ya, ya, jadi itu bi phali ase ro, ma phala lai. Na, itu letra yate itu lobi. Itu to yate ba. Hai. Pani nang le. Moi thali dibo. Oh my God. Oh. Etu tu ha expire kurishe. Ki kurishe ba? Misa no kurishe. Etu tu moi olop khai lo. Ha? Biscuit ya. सबसे ऊंचा है। Jesu tera naam. Awe, to guys, man sob kha khotom hoise de, mani bachise. Sai ro, moi to iman pota pota khai na. Ekdam bhal para sai khai dise. Chimdi para kha nisna. पल पल दिल के जीवन में आना। अरे कब गए ना, कब गए ना? तेरे सांसों का मेरे आंसू। Hello guys. Dikhi thakibo moi la video toh. Apna khan kina thakise, moi pura dikhai dise na. Toh moi toh first time ase yate heritage te ja toh. Toh apna khan bishi bhag toh dikhi thakibo. Hoile bi dikhi thaka toh, hoile bi moi bi aro bi re kurina dikhai dise na. Toh morom para skip nukurina sai thakibo koina bhabna kuri ase. Toh moi la video toh yate end kuri dibo. Morom para tak share kuri dibi. Aro apni ki toh nutun subscriber ase koile toh morom para tai khan bi kheti para khora ase. Acha. Kintu apni nutun thakise koile comment section te subscribe, apni subscriber nutun ase koina comment di dibo de. Para tak apna khan sathi khan ke share kuri dibi. To moi la video tu yate end kuribo. To take care. Aro next video ke log pabo. Bye bye.